la vieron, ese es el cuento, salir de un apartamento, ese es el cuento, agarradita de mano, ese es el cuento, embarcándose en un carro, ese es el cuento, agarradita de mano, ese es el cuento, embarcándose en un carro. ese es el cuento, En el preciso momento iba cruzando el hermano, la vio y se quedó callado, la siguió y la vio en el puerto. En el preciso momento iba cruzando el hermano, la vio y se quedó callado, la siguió y la vio en el puerto. Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. Que anda con un periodista, ese es el cuento, que anda con un abogado, ese es el cuento, que anda con un comerciante ese es el cuento, y que anda con un cantante. ese es el cuento, Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. ese es el cuento, ese es el cuento, ese es el cuento, ese es el cuento. Alberto Henao Peralta, velo ve. Un sábado por la tarde Ese es el cuento, pensaba que andaban solos. ese es el cuento, Lo que más le causó asombro, ese es el cuento, que lo vieron los compadres. ese es el cuento, Lo que más le causó asombro, ese es el cuento, que lo vieron los compadres. ese es el cuento, En el preciso momento iba cruzando el hermano, la vio y se quedó callado, la siguió y la vio en el puerto. En el preciso momento iba cruzando el hermano, la vio y se quedó callado, la siguió y la vio en el puerto. Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. Que anda con Rafael Jaraba, ese es el cuento, que anda con Hugo González, ese es el cuento, que anda con Damaso Enrique, ese es el cuento, que anda con Orlando Junior. ese es el cuento, Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. Le dijo que ese era un cuento, lo que le habían inventado. ese es el cuento, ese es el cuento, ese es el cuento, ese es el cuento. Ese es el cuento.